الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал ва яцал, нилъедасан шаригӀаталъ тӀалаб гьабулеб жоялъул бицинехъин буго. Гьелъул бицараб мехалъ, нилъер цо-цоясул пикруялда рекъолареб, жиндир пикруялда рекъечӀеб мехалъ, гьагъас бицунеб жо щибил абунги ракӀалде кколеб. Аллагьас ракьалда бижана махлукъат, гьезда гьоркьол бихьиналги руччабиги рижана. Гьел бихьинал руччабазда гьетӀулеллъунги, руччаби бихьиназда гьетӀулеллъунги рижана. Гьедин унеб бугоха гӀумру Адам гӀалайгьиссалам вижаралдасан чвахун, къиямасеб къо чӀезегӀан гӀебедеха. Гьанже, диналъул вацал ва яцал, цебеса цо балъгояб магьариялъулги бицун букӀана, гьанже дие бицине бокьараб жо буго. Мисалалъе босанани, дир васасе гьабуна хъизан регьенха. Аллагьасул къадар бокьарав гӀолохъанчиясдеги щолеб, херасдеги щолеб бугелъул, васасе хъизан гьабун хадуб, ункъо-щуго соналдасан Аллагьасул къадар щун хвана дир вас. 25 сон барав чи дир вас хвараб мехалъ, 22, 23 сон барай чӀужу гъосул рикӀарай хъизан нахъе хутӀулев вуго, кӀиго лъимерги букӀунеб буго. Гьанже гьагъай гӀадан гьагъал лъималги хьихьун, жинда бажарараб къагӀидалда гӀумру гьабулев вукӀунев вуго. Дида ракӀалде кколеб гьечӀо, дунги жеги чӀаголъиялда вугев чи вуго. Гьагъай гӀадамги Аллагьас рос-рукъалде ине йижарей йигелъул гъолъие инеги бокьила. Яги гъолда жинца айил абизеги ккела, абичӀого гьагъай чӀужу дица юхьун рокъой тезе бегьиларилан абураб пикру дида ракӀалде кколеб гьечӀо. Мисалалъе, дица гъоб абунани, дир чӀужуялъулги ццин бахъинехъин буго, гъолъие рос щибизила абизехъин буго дир чӀужуялъ. Дир чӀужуялъе вугелъулха рос дун. О, ясалъе гьечӀо. Ой, лъималги хьихьун гъей кӀелан абун шаригӀаталъ абуларелъулха. Гъол лъимал дица нахъеги рачун, гъол лъималазул тӀалаб дицаги гьабун, дир ццинги бахъинчӀого, дир ракӀги къварилъичӀого. Аллагьас кьураб нух буго гьаб жо, аварагас лъураб шаригӀат буго. Гъой гӀадамалъул напс нилъеца ккун течӀого, гъой гӀадан ригьнаде айилан аби цӀакъ берцинаб жо гьечӀо шаригӀаталда жаниб. Щай нилъеца гъой 25 сон барай яги 20 сон барай чӀужугӀадан, гьагъал дир лъималги, дир васасул лъималги гӀезарун ккун чӀезайилан? Нилъеда шаригӀаталъ гъодин гьабе абулищ? Гъолъул тӀалаб гъоз гьабизе кколарелъулха, гъо ясалъ. Гъолъул гъол лъималазул тӀалаб гьабизе ккола дица. Дун вугелъул гъозул эмен. Гъолъул тадбирги низамги гьабизе ккола дица, гъо ясалъги ригьнаде йитӀизе ккола. Гьанже гъой анани, гъолъ инилан абунани, дунги гъолде вагъизехъин вуго, дир чӀужуги ягъизехъин йиго, дир ясалги рагъизехъин вуго. Дир ясазеги вокьулев вуго рос, дир чӀужуялъеги вокьулев вуго рос, дир яцазеги вокьулев вуго рос. Гъой чӀужу я росас инилан абураб мехалъ чӀвазехъинги йиго. Гьелдалъун гӀемерал руго, диналъул вацал, Аллагьасул къадар щун, гӀолохъанго гьаб дуниялалъа арал гӀолохъаби, гьезул хутӀарал бесдал лъималги руччабиги. РачӀа нилъеца берцинаб къагӀидалда жаниб, гъой росасе унилан нилъеца ццин бахъине кколарогури. Гъолда абизе, дир яс, дир яс кколелъулха гъой, мисалалъе, дир васасул рикӀарай чӀужу, дие ячинеги хӀарамай, дир йигелъулха. Дица гъолда абунани, вагь, мун росасеги а, мун нижер яслъунги йикӀа, гьал лъималазда аскӀойги ячӀа, дуца дур рукъги гӀунцӀе, мунги берцинго йикӀарай абураб жо абизе бегьиларищ гъолда? Гьеб жо абизе ккеларищ нилъеца? Нилъ какги балел, кӀалги кколел, шаригӀаталъул нухги кколел абун ругел чагӀияца гьеб жо тӀаса-масаго щай вас толел, диналъул вацал ва яцал? РачӀа нилъеца гьеб жоялъе берал рагьизе рукӀине. Гьездаги абизе нуж росасе айилан абун, лъималги хьихьизе кколел чагӀияца хьихьизе. Гъолъ хьихьаралъухъ нилъеца гъолъие мухьцин кьезе ккола, гъолъ хьихьизабун нилъеца толеб гьечӀонани. Гъолъ абила, ГӀадамаца щибилан абила, гӀадамаца щиб абунаниги, инсуцаги абизе ккела гъо ясалда айилан абун, ва кьаллъун вукӀарав чиясги абизе ккела, якьадалъги абизе ккела, кинацо абизе ккела, жакъа росги вугеб, кинабго агъ битӀун, рукъги бугеб чӀужугӀадамалъ абула, йихьанищила гъой росасеан, гьай щай унге росасе. Гьалъ рахӀатги босизе кколеб, гьалъ дуниялалъул кепги цӀазе кколеб, гъой гӀадан гъол лъималги хьихьун йикӀал абураб жо нилъеца киса босулеб? Гьанже цоги, диналъул вацал, гъодин гьечӀеб мехалъ, цо дагьаб Аллагьасда хӀинкъиги гьечӀунани, гьеб мехалъ, черхалъул гьаваялъги гъой толей гьечӀунани, гъой гӀадан хӀалихьатав бихьинчиясдаги йихьизе бегьизехъин гьечӀелъул гъолъул рос гьечӀилан абун. Гъойги, мисалалъе, гъойги Аллагьасда хӀинкъи гьечӀунани, гъойги жий пуланав чиясда кӀалъазехъин йигелъулха. Гьебги, гьеб буго тӀаде бачӀунеб жоха. Гьеб жоги тӀаде бачӀиналде, гьелда релълъараб цогидабги ккелелде, гъоб гӀидда тӀубараб мехалъ дица тела цо лъагӀел букӀинаха, нилъер къварилъиялда ругев вас хвараб мехалъ. Гьебги Аллагьасул хӀукму гьечӀищха? Гьеб мехалъ нилъеца, нилъеда тӀадаб жо буго, диналъул вацал, гьал лъималазул тӀалабги эбел-инсуца гьабизе, нилъер нусун йикӀарай ясалъе дуй нух битӀаги, мун нижер яс йиго абун дагӀба гьабичӀого хадуб, гьеб мехалъ гъой росасе унилан абун гъолда данде ккараб мех кӀалъачӀого, гьагъадин жал гьаричӀого, дун рахӀаталда вукӀуней гӀадин, дир хъизан рахӀаталда вукӀуней гӀадин, гъой гӀаданги рахӀаталда йикӀине, гъой гӀадамалъеги бигьалъиги букӀине. Щай абунани, Аллагьас нафс бижун буго, бихьиналги руччабиги рижанилан абулеб буго Аллагьасул каламалъ, цоцазда гьетӀулеллъун, цоцазда гьеб мехалъ жодорго пикру бикьулеллъун, цоцазде жал гьетӀиялдалъун жодор черхалъе рахӀат щолеллъун. Гьедин рижанилан абулеб Аллагьасул каламги букӀарабго, нилъеца гъой гӀадамалъул къисмат ккун чӀезабизе нилъер шаригӀаталъ изну кьоларо, диналъул вацал. Аллагьас нилъ битӀаралде кантӀизареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.